ar y lein, y merched dan 1 ar 15 oed, bant â nhw ar y ras. Mi all hon fod yn ras godyn, fwy o wir sawl cilch o'r cwrs yma, fyddan nhw'n gorfod i cwblhau. Y comisers yn cadw'r llygad manwl yn dilyn y rasis cynharach yna pan oedd y beicwyr i weld yn beth yw wedau yn gwywo falle ddylwn ni ddweud yn hwyr yn y ras. Harriet Handon, rhif 51, hi yw'r prif ddetholyn yn y ras yma, ond mae yna nifer eraill hefyd allan wneud enw iddyn nhw hunain. Maddie Wadsworth yn benodol, cadwch lygad mas am rhif 52, 61 hefyd Eva Oxley-Zilagi, ac diddordeb lleol i fi yn sicr y rhif 68 Luned King o'r Tywi Riders lawr yn y Gorllewin yng Nghaerfyrddin, clwb sydd yn sicr yn cynhyrchu beicwyr ardderchog ar yr oedrannau iau yma. Wildman sydd yn ennill yn Poppy Wildman o dîm SF Racing. Yn y glas y tu ôl iddi hi yma, Katie Scott. Welon ni yn y ras blaenorol yn dyfer ras y dynion hun fel nath ambell un. Dim ond cadw llygad ar y cyffyle blaen yn mynd rownd y cilch cyntaf cyn gwneud i symudiad. Katie Scott yn edrych yn gryf iawn yn diwy, ond mae hon yn mynd i fod yn dipyn o ras ynddi hi a Poppy Wildman. Ni fynd ôl i'r llinell gychwyn yna, te merched dan 4 ar 10 oed. Millie Cousins yn y canol y llun yn y Crys Gwyn, hynna i ddynodi taw hi sydd ar y blaen yn y gyfres wedi un ras yn barod. Bant â nhw fel llygod. Fe sydd yna rhyw 15 siwr gen i o feicwyr ifanc o ferched yn y ras yma. Mae yna ddiddordeb lleol yn Maddie Osborne, rhif 132 o glwb lleol, clwb beicio y Fenni. Yn dweud bod hi'n gyfarwydd ar gwrs yma, mae'r gwrs wedi cael ei baratoi yn benodol ar gyfer y penwythnos yma, ond byddwn ni'n tybio bod hi wedi cael cyfle falle yn ystod yr wythnos diwetha i gael y beic allan a dod lawr fan hyn i roi cynnig arni. Millie Cousins yn y gwyn, un o'r ffefrynnau yn sicr i chi yn mynd i'r blaen fyna yn gynnar yn y ras i ferched dan 4 ar 10 oed. Mae yna rai yma sydd ond yn 10 ac 11 hyd yn oed, ond mae'n brofiad ardderchog i'r bobl ifanc yma i gael cystadleuaeth o safon cenedlaethol a mor agos a hyn i gatre i ambell un ohonyn nhw. Millie Cousins o Zappies Cycling Club yn edrych yn brofiadol ar y beic yn diwy. A dyna beth yw natur y gamp yma, pwy sydd ar grefft i allu adeiladu y buddigoliaeth. Herwydd dyna chi'n neud yn y rasis yma. Bod gyflyma i chi'n dod allan o'r tro o gornel a pa mor gywir i chi hefyd yn mynd rownd y troion yma. Gofio bod hi'n hytrach yn drwm o dan draed. O'n i'n sôn yn gynharach bod yr haul yn dod allan, ond mae wedi cuddio tu ôl i gwmwl unwaith eto. Wrth i ni gael cip yn hyn ar y ras i ferched dan 15 oed. Katie Scott yn un edrych yn y fan hyn, mae'n edrych yn debyg i bod hi wedi agor bwlch bach sylweddol iddi hi hunan ar y darnau anodda yma. Ac ar hyn o bryd mae Poppy Wildman yn uchel un anodd i gadw fyny gyda hi. Millie Cousins drwy'r coed. Harriet Handon o TMO Racing. Harriet Handon wedi agor bwlch sylweddol iddi hi hunan.
Arweinydd y ras, Harriet Harnden. Fi ymddihiro, ni'n meddwl taw Katie Scott oedd hwnna ar 11. Ond dim ymheth, Harriet Harnden yw hon. Y prif ddetholyn yn dod i fewn i'r ras yma. A tu ôl iddi hi mae Poppy Wildman. Dyma'n arweinydd ni yn dod fewn tua'r llinell derfyn am y tro cyntaf. Harriet Harnden yw hi. A dyna'r pellter, dyna hi'n edrych dros i ysgwydd, a mae'n gwybod fod gyda hi fantes sylweddol fan hyn. Wrth i Harnden groesi'r lein, cyfriwch yr eiliadau. Mae'n siŵr fod rhyw 15 eiliad gyda hi mewn llaw, oherwydd mae'r lluniau yn gamarweiniol. Llawer mwy o bellter na wedi ni'n feddwl rhwng y feicwyr Wildman. Lath i'r blaen yn gynnar yn dofe, ond mae Harriet Harnden yn gryf iawn yn diwy ar gefn y beic yn sefyll ar ei thrad ar y pedalau ar ddarn dychligon lletwyth yr olwg yn y fan yna, rownd y coed. Tipyn o waith wedi bod yn dos ei baratoi'r cwrs yma i roi'r rhaffau yn ei priod le. Drefnu bod y corneli rhai ohonyn nhw'n dynach na bydde rhai o'r beicwyr mae'n dymuno. A mae rwystyr hefyd, mae pob y rwystyr yn golygu bod rhaid dod oddi ar y beic. A mae hynny hefyd yn signo chydig bach o'r egni o'r coesau. A fan hyn, mae'n gallu bod yn anodd. Just y darn ola yna, nôl i fyny ar y darmag ni at y greian. Nôl lawr eto. Ras y merched dan 40 oed, Anna Wadsworth o'r B-Line Bicycles, dyna ni, rhif 133 ar ei chefn hi. A'r ferch na ddarwen o'r dechrau'n deg, Millie Cousins, bellach nôl yn yr ail safle, ond yn dal mewn cysylltiad. Mewn gweld y llinell derfyn am y tro cyntaf. Ond yn ras dipyn fwy clos na'r ras i'r merched dan 11 oed. Dim o'r ddwy sydd gyda ni yn arwen y ras Anna Wadsworth yn edrych dros i ysgwydd ac yn gweld bod Millie Cousins gyda hi o hyd. Yn dair iawn, dwy arddull wahanol. Cousins yn isel lawr ar gyrn y beic mewn gwrthgyferbyniad. Wedyn mae Wadsworth yn eistedd i fyny yn uchel ar gyrn y beic. Newydd weld Zoe Bagstead yn mynd trwyddo. Dyma hi. A dyma chi ferch ddiddorol i chi, Thad Aim Ham yn gyn y beicwyr proffesiynol. Megan Hughes oedd ein ham yn Bencamproeg Cymru a Magnus Bagstead. Wel, mi fi oedd yn y Tour de France fwy nag unwaith. Braf gweld, wel, mae'n chodi braw yna i feddwl nôl. Wy'n cofio Megan yn beicio cyn bod Zoe yn cael ei geni, ac Elin wrth gwrs i chwaer. Y ddwy yn reidwyr profiadol tu hwnt. Millie Cousins yn yr ail safle yn cadw golwg ar Anna Wadsworth i fyny ar y tu blaen. Wedi agor chydig bach o fwlch eto, oddi ar ei beic, ond Millie Cousins yn mynd i aros ar ei beic a chwarae teg iddi, mae wedi ennill tir hefyd. Mae hon yn argoli i fod yn ras ardderchog. Mae hi wedi llwyddo i gadw'r momentum mewn gyferbyniad llwyr i Anna Wadsworth. Wel, mae twyll yn dos eich chi'n meddwl bod chi'n gwybod pwy un o'r beicwyr yma sy'n gryfa, ond fel yr ath Millie Cousins i fyny yr rhyw yna, dyma hi eto, a Wadsworth yn cael chydig bach o trafferthion yn y fan honno. Ac wrth gwrs, os y gallwch chi aros ar eich beic trwy gydol y ras, wel mae gyda chi fantes yn dos e, ond cryfder i mi Anna Wadsworth sydd yn ei chadw hi ar y blaen. Ond fel mae'r ras yma'n mynd yn ei blaen wrth gwrs, wel, mae'n mynd i signo'r egni wrth rhywun sy'n gorfod dod oddi ar y beic a pwmpo'r coesau yna i fyny'r y dringfeidd. Dyn nhw'n dringfeidd hir iawn, ond yn ambell un yn fwy serth na'i gilydd. Harriet Harnden. Hi sy'n arwen y ras i'r merched dan 1 ar 15 oed. Eithaf hefyd yn gryf eto. Gweithio'n galed iawn
Wedi gweld yn newid y gears yn hwylus iawn. Hand yn y llun ar ben ei hunan i fewn i'r goedwig. Yn edrych yn feicwraig addawol iawn yn diwy. Ac eto, does na neb ar ei chyfil hi. Hand yn uchel ar gyrn y beic yn eistedd nôl yn y cyfrwy. Dyna'r lle gorau fod. Ddim siŵr fod y pwysau lawr ar yr olwyn ôl yna. Yn rheoli y ras o'r tu blaen. Dyma'r ail ras, a mae Millie Cousins yn ôl i golwg, hi nôl ar y blaen erbyn hyn. A falle fod yr adegau yna ble mae Anna Wadsworth wedi gorfod dod oddi ar ei beic yn dechrau dweud arni. Oherwydd mae Millie Cousins yn edrych yn gryf iawn fan yma. Ond oes yna bwer yn y coesau yna. Gwylwch y gwahaniaeth eto. Wadsworth yn cael trafferthion, ond Cousins wedyn ni bod wedi treulio oriau yn y garej falle ar y turbo trainer, oherwydd mae'n dygymod ar dringfeidd yn hwylus iawn. Mae'r merched mae'n cymryd y rasio o ddifri yn dyn nhw. Handen. TMO Racing. Mae wedi agor bwlch sylweddol. Mae'r bwlch yna yn cael ei ymestyn gyda phob trwad o'r olwyn i Harriet Handen. Edrych dros i ysgwydd, ond welith i neb. Does na neb yn y golwg. Mae'n beistrolgar tu hwnt. Mae wedi chwalu y ras. Mae wedi agor y ras i fyny. Ras am yr ail safle yw hi i'r merched dan 1 ar 15. Yn yr ail safle, Poppy Wildman. Handen, wel, yn siŵr o fod hanner munud a mwy fydden ni'n tybio rhwng y cyntaf a'r ail yn y ras yma. Mae'r ail safle Poppy Wildman, mae hi yn edrych yn debyg bod gyda hi dipyn o fantes ar weddill y ras hefyd. Nôl at y merched dan 4 ar 10 oed. Millie Cousins yn cadw i thrwyn ar yr olwyn flaen yna, yn canolbwyntio i'r eitha. Ond yw Wadsworth ddim am adael hi i ddianc o gwbl. Nawr, egon ni weld fan y fwlch sydd gan Millie Cousins fan hyn. Edrych cip bach dros i ysgwydd. Dyw hi ddim yn siŵr iawn faint o fantes sydd gyda hi. Ond dyna ni... mae wedi agor tipyn o fwlch erbyn hyn. Yn diwy, mae yna rhyw ganllath fydden ni'n meddwl. A mae hwnna siŵr o fod yn cyfieithu, os mae dyna'r gair, i ryw 10 eiliad fydden ni'n meddwl. A'r beicwyr ar hyd y ca. Yn edrych yn debyg bod Millie Cousins fan hyn wedi dal cynffon y ras ferched dan 1 ar 15 oed. Nath rhain gychwyn rhyw funud a mwy siŵr o fod o flaen y merched dan 4 ar 10. Megan McMahon fyna yn y coch yn y ras i merched dan 1 ar 15. O Millie Cousins yw hon. Harriet Handen. Nawr tybed faint o fwlch sydd rhyngddi hi a Poppy Wildman, os ta Wildman sydd yn yr ail safle. Mae hon fel ras ymarfer, fel reid ymarfer am hwn i Harriet Handen. Gwylwch, does yna neb yn y golwg. Sy'n golygu bod yna hanner munud rhwydd erbyn hyn rhwng cyntaf ac ail. Poppy Wildman yn yr ail safle ag eto. Does na ddim sôn am y trydydd yn y ras yma, dyma nhw'n dod. Poppy Wildman yn ddiogel yn yr ail safle, ond dyw hi ddim yn gallu creu argraff o gwbl ar Harriet Handen lawr y tu blaen. Bobl bach yn hwylus iawn ac yn hwylio hefyd dros y chwistrau yna. A dyna ni'n gweld Poppy Wildman a fydd Harriet Handen hefyd wedi sylwi faint o fantes sydd gyda hi. Nid y bydd hi'n gorffwys ar i'r hwyren neu gorffwys ar gyrn y beic o ran hynny.
i ras hi yw i nawr i golli ynddo fe. Wylwn ni yn y ras gyntaf na, mae rhywbeth yn gallu digwydd, rhyw fai technegol ar y beic, wrth gwrs wedi costio'n ddrud i Ian Taylor, ond dim unrhyw awgrym fod beic Harriet Harnden yn ddim byd ond yn troi fel watch. Rownd y troion, Millie Cousins. O'n i'n gofyn i fi'n hunan, wel, pwy mor gryf yw'r y ferch ifanc yma. Fe brofodd i hynny yn gloi yn y ras yma nawr. Mae hi mas ar ben ei hunan yn ôl i golwg hi. Ac yn symud i fyny'r ca yn hwylus iawn. Hi sydd yn gwisgo'r Crys Gwyn, hi sydd yn arwen y gyfres wedi un ras yn Derby bythefnos yn ôl. Dyna'r ferch sydd yn yr ail safle yn y ras i ferched dan 40 oed, Anna Wadsworth. Dow fel maen nhw'n dweud yn y fe, pwyll piau. Rhif 59 yn mynd trwy'r llun, dyna Ruby Boys o Huddersfield, maen nhw yma o bob rhan o'r deyrnas unedig. Millie Cousins, heibio'r pits, lawr y goriwaered yn y fan yna, a fewn i gyfeiriad y llinell derfyn yna eto i gwblhau cylch arall o'r cwrs yma, cwrs sydd yn ddigon anodd. Dyw yn edrych yn anodd ar bapur, ond wedyn nid ar bapur mae'r ras ma'n cael ei hennill. A wy'n synhwyro rhyw ychydig falle fod Anna Wadsworth yn cau y bwlch rhyw ychydig erbyn hyn, ac am wneud ras ohoni. Y bwlch yna eto yn edrych, mae'n fwy na mae'n edrych, ond mae Wadsworth wedi cael ail wynt o rhywle. Oherwydd mae'n dod eto, wedi cau y bwlch heb os i chi. Rhif 59 yn ras y merched dan 1 yma hi Ruby Boys. Millie Cousins yn synhwyro falle fod gyda'i ras fan hyn ac yn gwasgu arni hibio un arall yn y ras y merched hun, Elena Smith oedd honno, Zoe Bagstedt yn dod trwyddo dros y llinell derfyn yna yn y trydydd sawleg i feddwl. Dwi'n credu mai dim ond 11 oed yw Zoe. Merched dan 40, ond mae'n yn feicroeg naturiol iawn yn ôl be dwi wedi glywed. Dyna'r bwlch eto i chi. Dwi'n fel sef e'n cau, Wadsworth oedd yn... dwi'n siŵr chwaith. Sut eith hi dros o'r rhwystrau yma. Cousins lawr yn ôl ar ei beic yn sydyn. Chwilio am y ger. Wedi cael y sgidiau yna fewn i'r clips ar y pedalau. Mi fydd hi'n dechrau gofyn iddi hynna nawr, ond ni'n meddwl bod y ras yma gen ni rai munudau yn ôl. Ond mae Wadsworth wedi cael ail wynt o'r le. Dyma hi yn dechrau dringo. Un camgymeriad lleia, un llithriad ac fe all y cwbl bod drosodd, ond mae Millie Cousins yn gwybod yn union beth sydd angen iddi hi wneud, a dyma hi eto yn aros yn y cyfrwy. Fi'n cael argraff dda iawn o'r ferch ifanc yma, mae rhaid i fi ddweud. Ond daw Wadsworth lawr y tyle fan yma, mi fydd yn gallu gweld, mae'n gallu gweld Cousins ta beth, ond peth arall yw i dal hi. Bob tro ni'n gweld Harriet Harnden yn ni'n aros am yr ail reidiwr i ddod fewn i'r llun, a ni'n gorfod aros cryn dipyn yn ni. Oherwydd mae Mantes Harnden yn sylweddol a dweud y lleia. Allan ar ben ei hunan. Y trac ma'n sychu allan rhyw ychydig, ond yr haul welson ni rhyw awr yn ôl, ddim wedi aros gyda ni a'r niwl yn dysgu eto dros y Blorens yn mynydd yn y pellter sydd yn nodweddu yr ardal yma o'r fenni. A'r mynyddoedd Dion. Harnden. Gwylwch, nos a neb yn y llun eto. Mae hi... mae rhaid bod hi'n mwynhau i chwmni hunan, oherwydd mae wedi bod yna allan a benni hunan ers bron y cychwyn yn deg. Poppy Wildman, mae hithau yn brwydro am y blaen yn gynnar.
Ie, weithiau mae angen Cidion Dyn yn y polyn yn dos e i dynnu chi'n rownd. Poppy Wildman, dyna hi. Mae siŵr o fod rhyw funud o wahaniaeth nawr rhwng cyntaf ac ail. Dyna chi gymaint i'w goruchafiaeth Harriet Harnden o dîm TMO Racing. Nôl mewn i'r coed eto. Mae'n ambell i ddarn llithrig iawn I fewn rhwng y coed ffordd ar dail sydd wedi disgyn wrth gwrs hyn i'n pydru ac yn ychwanegu at y tirwedd. Poppy Wildman. Wyll bach. Mae'n galed erbyn hyn. Mae'n rhaid dal ati. Oherwydd hi sydd yn yr ail safle. Ddim yn dod o dan fygythiad ar hyn o bryd. O'n i'n cyfeirio'n gynharach o falle bydde'r trefnwyr, y comisar, sef y prif beirniad, prif steward am hwn I, yn gallu penderfynu ddod â'r ras yma I ben ynghynt na phryd a bod hi neu fe yn gweld fod y feicwyr yma yn cael trafferthion ac yn ei chael I'n anodd, ond yn sicr nid Harriet Harnden, mae hi wedi gwneud y ras yma I edrych yn hawdd yn diwy. Ond mae hi siŵr o fod yn tynnu at, wel mae bod yn fod yn tynnu at 11 oed os nad yw 11 oed hyd yn oed. Yma yna feicwyr ifanc iawn yn y categori yma yn nes at y 40. Un llithriad bach yn y fan yna. Ond ar wahân I hynny, mae wedi edrych yn hwylius iawn. Mae yna bwyntiau i'w hynnyll eto i'r bobl ifanc yma. Mae cael eich galw yn Ben Campwr Prydain wrth gwrs, mae hwnnw yn dod â braint a bri gydag e. Mae corff seiclo Prydain yn cymryd sylw yn fwy awyr. Wel, mae yna gyfleoedd I fynd ymhellach yn y gamp yn oes e Ben Campwriaethau Ewrop yn digwydd dyddiau yma. Prydain a Chymru yn cael cryn lwyddiant hefyd yn dilyn I llwyddiant yn y gemau Olympaidd. Pwy awyr sawl un o'r bobl ifanc yma, welwn ni yn dilyn llwybrau Becky James wrth gwrs o'r fenni fan yma. Chi'n cyrraedd y lleoliad yma, chi'n gweld posteri longyfarch Becky James ar ei gorchest yn y gemau Olympaidd. Mae hon yn dipyn o orchest hefyd I Harriet Harnden. Wedi bod allan ar ben I hunan bron ers y dechrau'n deg, hanner ffordd rown y cylch cyntaf ers pan y gath I gorau ar Poppy Wildman. Ni'n edrych fan yma ar Millie Cousins yn arwen y merched dan 4 ar 10 oed yn y cefndir. Mi welon ni Anna Wadsworth. Gan I weld mewn munud falle pan fydd y camera'n tynnu allan pa mor bell yma hi ar y blaen. Y darn yma o'r cwrs wrth gwrs yn gamarweiniol. Be allwn ni weld y ddwy yn yr un llun, dyna nhw. Ond erbyn bod nhw wedi mynd rownd y rhwystrau yma I gyd a dod allan i'r gwastad eto, fe welwn ni falle bod yna rhyw o 15-20 eiliad falle o wahaniaeth. Cousins am y tro cyntaf yn edrych falle yn llafurus, y braidd yn llafurus, ond eto allan o'r cyfrwy ac yn cadw'r momentum. A dyna sy'n bwysig, cadw'r curiad yna, cadw'r cadence I fyny. Fel y daw hi nes at y llinell derfyn, wel bydd hi'n clywed y dorf yn ei hannog I yn ei blaen. Yn y deulu yma, mae yna ffrindiau, mae yna gefnogwyr i'w thîm hi hefyd, y Zappies Cycling Club. Mae yna nifer o'r clwb hwnnw yn cael ei cynrychioli. Mae heddi ar bob, ym mhob categori o rasio. Yn glwb llwyddiannus iawn. Felly gan I awgrym fan hyn nawr o pa mor bell ar y blaen mae Millie Cousins. Hi yn diflannu o'r golwg rownd y gornel bella yna. Ond hyd yma, Anna Wadsworth ddim yn y llun. Dyma hi yn yr ail safle. Ni mae'r bwlch wedi agor yn y pellter fe welon ni Millie Cousins yn diflannu.
rownd o'r rhwystre. Millie Cousins. Dewis I llwybr. Llwybr mwyaf economegol fel maen nhw'n dweud. Nawr mae Wadsworth yn dod i'r golwg yn ar y chwith o'r llun. Mae wedi colli tir yn amlwg I Cousins yn ystod y cylch yma. Ac yn cael ei dal I fyny rhyw ychydig falle gan feicreg arall. Fydd hynny ddim wedi helpu hachos. Cousins ar ei ffordd. Fyna mae wedi bod drwy gydol y ras. Mae lawr yn isel ar gyrn y beic. Ydych chi'n meddwl falle fod y beic yma yn rhy fawr iddi, ond na. Mae'n gwneud gwaith da iawn fan hyn I bo'r pits. Wedi mae'n dod eto. Tua llinell derbyn. Wadsworth. Dal I ymlafnio, ddim sôn amdani. Nawr te, mae hwn yn rhoi awgrym I ni. Ar y cylch diwetha, oedd Wadsworth dipyn yn nes, ond mae yna lain glir erbyn hyn. O, mae yna 20 eiliad siwr o fod, byddwn ni'n meddwl rhwng cynta ac ail fan hyn. A Millie Cousins ar ôl gwrthsefyll y bygythiad Wadsworth wedi dal ati ac wedi ychwanegu ati Mantes hefyd. Wadsworth yn edrych dros I hysgwydd na, does na neb yn y golwg, mae hi'n ddiogel yn yr ail safle. Ond dwi ddim yn edrych yn debyg bod hi am ddod o fewn cyrraedd I Millie Cousins a heb law bod na ryw aflwydd yn digwydd iddi hi, yna mae'r ras yma gyda hi i'w hennill. Dim amheuaeth chwaith am bwy sydd am fynd ar ras I ferched dan 1 ar 15 oed. Harriet Harnden yw honno. Hwn yn berfformiad meistrolgar gan Harnden. Mae'n werth I ni edrych ar ei harddull hi. Mr nôl yn y cyfrwy. Cadw'r olwyn ôl na lawr ar y tir. Weithiau allan o'r cyfrwy ar y pedale. Cadw'r curiad yna, cadw'r tempo I fyny. A mae'r tempo wedi profi yn ormod I 4 ar 15 arall sydd yn y ras yma. Mae fwy o rymdaeth na ras yn dwi I Harriet Harnden. Hi yw'r prif ddetholyn yn dod fewn i'r ras yma ac mae wedi profi taw hi yw'r orau yn y categori yma. Fyny yn rhan ucha'r cwrs yn union y tu ôl I ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Dod lawr yn ôl fewn i'r ca bach yna ble mae'r holl rwystre. Cadw yn dyn wrth y polion yma. Gymen eto rownd y gornel. Poppy Wildman. Mae'n mynd yn anodd nawr yn dwi. Mae'n rhaid dal ati. Mae yna bwyntiau gwerthfawr i'w hennill. A chi'n lle gweld ar ei wyneb I mae'r frwydr wedi bod yn un anodd tu hwnt. Y cwrs yn un... Mae yna dwyll yn y cwrs yma. Yn edrych yn rhwydd. Mae'r cwrs I gyd o fewn golwg I bob pwrpas, ond yna ambell I ddarn o honno. Yn wedig ar y dringfeidd yna, dyn nhw ddim yn hir fel o'n ni'n awgrymu, ond maen nhw yn signo'r egni o'r coesau a o'r cymalau o'r cyhyrau. Mae'n anodd dweud wrth gwrs ar yr oedran yma, ymhaddus gybleth y bydd y bobl ifeg ma'n rhagori pan ddawi'n fater o orfod dewis falle beicio mynydd neu seiclo traws fel hyn neu pwy awyr ar y trag. Dyma ni nawr te. Harriet Harnden wedi llithro nôl yn syth ar ei beic a faint sgwn I fydd hwnna wedi amharu ar ei hyder hi. Oedd hi'n edrych mor hwylus yn dod I. Falle yn ymlacio chydig bach yn ormod. Ond wy'n dal I synhwyro fod gyda hi ddigon mewn llaw ar Poppy Wildman. A bydd Poppy Wildman ddim wedi gweld y digwyddiad yna o bosib. A dyma hi, mae'n edrych hithe hefyd yn ofalus.
O, gwylwch yr olwyn ôl na'n llithro allan yn llydan ar y cornel. Dyna sy'n gallu digwydd wrth gwrs. Poppy Wildman yn y coed yna pan ddigwyddodd i Harriet Harnden i lithro. All y ras yma ddiflannu o'ch gafel chi mor rhwydd a hynna. Fe welon ni fe'n digwydd yna gyda'r dynion hun yn dod gyda Ian Taylor. Mae'r un mor llithrig wrth gerdded ag yw i ar gefn y beic. Mae wedi llwyr ymladd yn diwy. Mae wedi colli ger yn y fan yna. Ger chydig bach yn rhy uchel. Ond yw'r digwyddiad yna ddim wedi ymharu dim ar Harriet Harnden. Mae wedi bod yn ras ddifau iddi hi. Ac eithrio am y digwyddiad bach yna, ond gyda hi ddigon o amser mewn llaw ta beth. Ni'n edrych fan hyn ar arweinydd y ras dan 1 ar 15 oed. Mae'n gwybod pan daw i allan o'r coed yna. Daw i cyn bo hir i fewn i olwg y llinell derfyn. Yn hendym o dro. Ras yw i am yr ail trydydd a'r pedwerydd yn y ras yma, a dyn ni ddim yn gwybod ar hyn o bryd faint o fantes i gan Poppy Wildman wrth gwrs. Ond dim ymheuaeth am yr enillydd. I bod mas ar ben ei hunan. Weithiau wrth gwrs mae beth yn gallu digwydd mor agos a hyn at y llinell derfyn, ond yw hwnna ddim am ddigwydd i Harriet Harnden yn neud yn siŵr bod y zip yna ymhell i fyny rownd y gwddw a fod enw'r noddwr yn cael ei arddangos. Oherwydd mae'r nodded yn bwysig iawn i'r bobl ifanc yma. Harriet Harnden yn dod adre yn fuddugoliaethus i dîm TMO Racing. Ac eithrio llithriad bach yna ar y cylch ola. Mae wedi bod yn ras ddifau i Harriet Harnden. Poppy Wildman. Oedd hi yna gyda Harriet Harnden ar ddechrau y ras, ond pan benderfynodd Harnden roi throed i lawr, alle Wildman a neb arall y fyw gyda yr enillydd. Sgwn i faint o fantes sydd gan Millie Cousins fan yma. So bethau welon i hi oedd hi'n edrych i bod hi'n mhell ar y blaen ac wedi mestyn i mantes ar y ferch yn yr ail safle ac Anna Wadsworth oedd honno. Ni'n chwilio am yr ail safle fan yma a Millie Cousins yn edrych i bod hi'n cryfhau fel bod y ras yma yn dynesu at ei therfyn. Poppy Wildman. Mae wedi bod yn ras anodd i Wildman yn dod lawr allan o'r coed i mewn i'r gwastad am y tro ola. Mewn i'r trydydd safle Eva Oxley-Silagi. Ond Poppy Wildman sydd yn mynd ar ail safle. Fe fydd y bwyntiau gwerthfawr hefyd i Eva Oxley-Silagi. Enillydd y bencampwriaeth neu pencampwriaethau Pryden yn yr ymwythig y tymor diwetha i'r dosbarth dan 4 ar 10 oed wedi symud i fyny y tymor yma ac yn hawlio y pwyntiau am y trydydd safle. Ond dim amheuaeth am y cyntaf. Harriet Harnden oedd honno. Poppy Wildman yn ail ac Eva Oxley-Silagi yn y trydydd safle. Fydd hi ddim yn hir nawr cyn y daw Millie Cousins lawr drwy'r coed yna ac allan i'r gwastad ac fe welithiau hefyd y faner du a gwyn i'w chyfarchu fel enillydd y ras i'r merched dan 4 ar 10 oed. Bron mor hawdd falle ar fuddugoliaeth i Harriet Harnden yn y ras i ferched dan 1 ar 15. Tipyn o frwydr ar un adeg rhwng Millie Cousins ac Anna Wadsworth. Dyma hi, Anna Wadsworth. Ond oedd hi'n ddiddorol fel oedd Millie Cousins trwy gydol y ras. Mae geithio unwaith neu ddwy yn aros yn y cyfrwy. Ac wrth gwrs oedd hynny yn helpu iddi hi gadw'r momentum ac ennill eiliadau gwerthfawr ar y ferch oedd y bygythiad mwyaf iddi yn y ras ac Anna Wadsworth oedd honno. Dyma hi.
chwilio am y trydydd I ni nawr. Mae hi'n dod dros y lein fan hyn. Bagstead yw hwnnw, Zoe Bagstead. Wel, 11 oed I hi yn y dosbarth yma. Fe glywon ni lawer mwy amdani hi, mae'n siŵr. Millie Cousins. Ar arweinydd yn y ras yma. Ni wedi cael cip ar Amy Wadsworth. Cousins yn cadw'r momentum, yn cadw'r tempo I fyny. Dyna'r gyfrinach. Yn y pellter fan draw, Zoe Bagstead o glwb llwyddiannus y Maindy Flyers. Ac wrth gwrs, maen nhw'n pawb yn fans mawr o Geraint Thomas yn y fan hwnnw wrth gwrs. Wedi creu argraff ar hyd y blynyddoedd ac yn y Tour de France yn benodol I Dymore wedi dod I ben yn ddiweddar. Molly Cousins de yn dod I fewn i'r gwastad am y tro ola. Mae wedi bod yn ras ardderchog I Cousins yn dod adre ar I phen I hunan. Mae'r gwastad yma lan at y llinell derbyn rhyw 3-400 llath yn cymryd y buddigoliaeth fan yma yn y dosbarth I ferched dan 40 oed ac o'r diwedd mae'n caniatáu iddi hunan I wenu. Yn edrych yn iddil iawn yn diwyllo, mae yna gryfder yn y croff yna credwch chi fel I ni wedi gweld yn ystod y 20 munud diwetha yma. A dyna mae'n ei olygu, dyna'r ymdrech wedi'n gadael I hôl. Pan edrychith I fyny, ni'n dal I weld nad oes na neb wedi dod I fewn i'r gwastad, ond y ferch nath fygwth ar un adeg gan y Wadsworth oedd honno. Yr ail safle mor agos ar un adeg, yn edrych dros I ysgwyd, dim ond ragofan, falle bod Zoe Bagstead yn nes nag oedd hi yn ei feddwl. Ond na fe, mae yna bwyntiau gwerthor iddi hithau hefyd. Anna Wadsworth o'r Beeline Bicycles, clwb rasio. Tybed, sawl un o'r rhain welwn ni eto. Fi siŵr y gwelwn ni'r ferch yma yn datblygu Zoe Bagstead. Dim ond 11 oed yw hi yn y dosbarth yma. Fel o'n i'n dweud, merch cyn Bencampwraig Megan Hughes a Magnus Bagstead y daniad. Mae'n gwybod bod i'r rhieni yma'n rhywle mae'n siŵr gen I. Mae wedi bod yn ras ardderchog i'r ferch ifanc o glwb y Maindy Flyers yn dod adre yn y trydydd safle. Hattie, congratulations. You won that race. Was it as easy as it looked? No, it's very painful. You were pulling away lap by lap, to be honest with you, but you were aware of Poppy in second place. Yeah, I was very worried about Poppy. I always have a little feeling that she was right behind me. And you've got a rivalry with Poppy. You've got a past. She tends to beat you, but this time round, you've got the victory. Yes, it's been tough. Like even in the other disciplines, like mountain biking as well, we're both there and both enjoying it. And you're only 15, so what's the future plans for you? If in an ideal world, where would you end up? I'd love to continue mountain biking and see where that takes me. Okay, take on the world then. Hattie, congratulations, well done today. We'll hopefully see you on a bigger stage very, very soon. Thank you. And Millie, come in, Millie. You've lost your bike, that's good, but congratulations. How did you enjoy that? Parts of it I enjoyed, but parts of it were horrible. I love your honesty. Do you know, everyone's coming here and saying, yeah, it was easy, you know, I loved it. But what are the tricky parts of this course in your opinion then? I think the straight's the hardest, where it's just, you can see it's far ahead, and it's just really hard. And were you comfortable kind of thinking at the start of the race, you know, I got this in the bag, or were you kind of worried about your competitors all the way around? Just quite worried, because the last round it was really close, so I wasn't sure what. Well, you won today and it's in the bag. Congratulations, Millie. Have a great day, okay? Thank you.